Bismillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala syaitina Muhammadin Nabi umbihi wa la alihi ajamain amma batu Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Pada hari ini kita masih bersuah kembali Dan semoga saudara impiannya, cita-citanya selalu tercapai Dan diberi kesehatan dalam kesehariannya Amin amin Ya Rabbal Alamin di malam hari ini di channel bahasa Lim akan memberikan satu bocoran tentang keilmuan yang sepele. Ilmu ini memang murah meriah, tapi banyak orang menyepelekan karena dari bahan yang murah juga. Tapi perlukah kita sadari, yang kelihatannya sepele belum tentu hasilnya juga sepele. Yang bahannya yang bahannya bagus dan mahal. Belum tentu juga menghasilkan yang kita inginkan, karena keberuntungan itu tidak bisa kita tebak. Lantas, apa fungsinya sarana yang sepele ini menghasilkan pundi-pundi rupiah dengan cara yang halal? Karena ilmu ini, ya, dengan memakai media yang sangat sepele, itu sudah turun-temurun sejak dulu hingga sampai sekarang masih digunakan, tapi... Sebagian orang tidak mengetahuinya, walaupun pernah menggunakannya, namun doa dan mantranya berbeda, hasilnya juga berbeda. Di sini, Mbah Salim ambil ilmu ini dari seorang pedagang kaki lima. Beliau sudah lama menggunakan ilmu ini, dan sampai sekarang bisa menyekolahkan anaknya sampai menjadi sarjana. Padahal dagangannya hanya biasa-biasa saja. Beliau mempunyai tiga anak, semuanya sekolahnya tinggi. Secara logika, dagangannya ini hanya dagangan kaki lima, ya, tapi bisa menyekolahkan anaknya sampai perguruan tinggi. Ini hal luar biasa karena usianya beliau sudah tua. Mbah Karmin ini mengungkapkan rahasianya sewaktu masih muda saat beliau berjualan. Beliau berkata, "Nah, memang seorang penjual itu ada usaha lahir dan ada usaha batin. Usaha lahir dengan berjualan, dengan ikhtiar batin salah satunya dengan menggunakan sarana ilmu ini dan juga berdoa tentunya." Itu kata beliau. Lalu beliau memberikan bungkusan di kain mori yang warna putih dan dibukanya bungkusan itu ternyata itu adalah bawang merah. Mbah Salim tidak habis pikir, apa manfaatnya bawang merah? Bawang merah hanya sekedar bumbu di dapur. Tapi kenapa mempunyai energi yang tidak kita sangka? Lalu beliau melanjutkan ceritanya. Tahukah engkau nak, bahwasanya bawang merah ini sejak dahulu kala turun temurun dari kakek buyut semuanya sangat membutuhkan bawang merah ini selain untuk bumbu dapur yang utama juga untuk pagaran gaib untuk mengusir jin-jin jahat yang mengganggu dan sebagainya termasuk untuk melariskan dagangan tanpa kita bersekutu dengan setan lalu bagaimana mbah cara menggunakan bawang merah ini untuk menarik pembeli atau orang yang berjualan, lalu beliau berkata, "Bawang merah ini janganlah dikupas, ambil saja satu biji, taruh saja di dompet atau di laci tempat penjualan kita." Setelah kering dan mau membusuk, lalu diganti lagi yang baru, kata beliau, bercerita. Bagaimana mbah cara menggunakan untuk melariskan usaha dagang? Apa saja? Kalau untuk penglarisan seperti itu, siapkan saja bawang merah satu biji saja, tapi jangan dikupas, biarkan alami saja, dan sediakan kain mori putih sedikit saja untuk menutupi atau untuk membungkus bawang merah tersebut. Bila dirimu Muslim, lakukan suci lebih dahulu dengan berwudu. Bila non Muslim, langsung saja kau melakukan ritualnya," kata Mbah Karmin tersebut. Lalu setelah kita menyiapkan bawang merah satu biji ini, lalu kita taruh di kain warna putih, kain mori yang baru. Nah, lalu kita bertawasul menghadiahkan al-fatihah ya, yang pertama ilah Qotroti Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang kedua. Ila Khodroti, empat sahabat Nabi dan beserta keluarganya. Dan yang ketiga, Ila Khodroti, para malaikat, malaikat Jibril, mikaelis, Israfil, Israel, dan para malaikat-malaikatnya Allah, Al-Fatihah. Dan selanjutnya, kita bertawasul kepada para wali-walinya Allah, terutama Syekh Abdul Khadir al jilani Dan dilanjutkan, Ila Khodroti, Ila wa Abi wa kepada kedua orang tua kita, dan yang terakhir, ilah hajati, sebutkan hajat kita, al-Fatihah. Semuanya dihadiahkan al-Fatihah satu kali satu kali. Lakukan hal ini, waktunya juga bebas, bisa siang hari atau malam hari, tapi alangkah baiknya malam hari ya, agar lebih fokus karena tempatnya sepi. Lalu, bawang merah tersebut kita taruh di kain mori warna putih lalu duduklah bersila dengan santai lalu pegang barang tersebut dengan tangan kiri dan yang tangan kanan taruh di atasnya seperti orang mentransfer energi lalu bacalah Al-Fatihah satu kali dengan mengawali bacaannya yaitu A'udzubillahiminasaitonirojim Bismillahirrohmanirrohim dan seterusnya sampai amin Al-Fatihah dibaca tiga kali Setelah kita membaca Al-Fatihah Langsung kita tarik nafas Ilahajati dengan sarana bawang merah ini Semoga Allah mengijabahi Amin Tiupkan ke bawang merah tersebut Lalu saat kita meniupkan Kita bungkus kain mori tersebut Yang di dalamnya terdapat bawang merah dan kita tutup dengan bacaan: "Bismillah tiga kali, Bismillahirrohmanirrohim, Bismillahirrohmanirrohim, Bismillahirrohmanirrohim." Setelah itu, kita langsung simpan saja bawang merah ini di laci atau di dompet kita. Kalau kita menaruh di dompet, usahakan bawang merahnya yang kecil ya, biar tidak terlalu menonjol. Kalau khusus untuk di laci. Carilah bawang merah yang agak besar, ya, dan dibungkus kain mori putih. Simpan saja di situ, bercampur dengan uang. Bila suatu hari bawang merahnya sudah mulai membusuk, ya, kita ganti dengan melakukan cara yang sama seperti Mbah Salim uraikan di atas. Seiring berjalannya waktu, insya Allah bawang merah ini akan mengelilingi tempat saudara, dan anti kehilangan secara gaib. Isengnya tuyul dan gangguan-gangguan lainnya selama bawang merahnya utuh dan tidak busuk, maka energinya tetap berkesinambungan di tempat kita. Nah, itulah pesan-pesan wasiat dari Mbah Karmin. Semoga menjadi pelajaran bagi kita semua. Seorang pedagang yang kosongan itu sulit sekali untuk bertahan di zaman sekarang. Semoga ilmu sepele dari bawang merah ini bermanfaat bagi saudara semuanya. Siapa tahu dengan sarana ini kita bisa meraup lobi sebanyak-banyaknya hingga tidak kekurangan ekonomi. Amin amin ya robbal alamin. Demikian ilmu dari Mbah Karmin semoga bermanfaat bagi saudara semua. Ikutin terus channel Mbah Salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.